People, make una hear wetin Charlie Boy, area father, dey talk for here o. E dey advise the youth of Nigeria. E dey tell Nigeria say our mumu never do. E say na him don reach 70. The time when him young, him don fight, fight, fight. Police don beat him, dem don lock him for panty, dem don come destroy house, dem don do him this. Say na him don clock 70. So na look him dey look for one side. But this is the advice wey e dey advise Nigerian youths. Make una watch video, my people. I can't lie for you. I'm not a happy man at all. At all, my brother, Charlie Boy. The way some of my street pikins dey take think, dey take act, the thing just wake me up. I'm not a happy man. Abi? Even all my pikins wey I take my blockers born. You dey hear me so? None of them dey Naija o. Oh, una dey hear am? Dem don japa. Some dey vex for me because I say whether bad weather or criminals, dem no fit drive me comot this Naija. Yes, maka gịnị kwanụ? Oh my God. Swear, I don go front, I don go back. Una hear am? I don go side, up and down and beyond for this Naija matter. Army dem don beat me tire. Abi? Police don tear gas me. Lock me up for weeks inside cell. I no complain now. Many of my properties have been destroyed only because my mouth no fit stay one place. Cover. Yes, I don protest when some of una never even get sense of wetin Dem no go get sense, Nigerians. Lie, lie. Come dey act, dey give us. Na dem be their own problem for their country. Some of my children for street dey yarn say make I comot, come lead them again. No way. Dem wan para. No way. Na one go comot. Some people go dey tell me say, "Hey, we dey your back, we dey your back." Nigeria hypocrites. Back, you know say no. Nigerians dem be boju boju hypocrites. If dem say make your papa or your mama wey dey like 70 and above, wey dey yarn the kind things wey When you dey yarn. Dey talk for this country matter, say make e comot, come lead protest. You yourself, you go gree? No, lie, lie, I no go gree o. I drink kind kind. Elders wey dey for house, na dem know how dem dey take sleep. Oh, Bam. Jehovah. That is true. My guys, I don pay my dues o. Abi? When my blood dey hot, I sotey pay dues, enter old age. That is true. Forget say every day I still dey look fresh like morning bread. Na me o. Abi? Charlie, my mama. Charlie Boy, area father. Oh yeah, receive it. I don decide say I no fit come dey carry burden wey I go need crutches to dey take dey waka. Abi? I have paid the way. Na squatter im dey take waka now. Abeg, na time to make una use una own leg waka this waka. Abi? I dey always talk say pikin wey do pass him papa, na Na better pikin be that. Any day, Anytime. Una mumu true true. E never do Nigerians see. Millions of young people don gather for junction. Na me go first comot. Abi? Because that time I go know say jungle don mature. Yes, o. And everybody don serious. If una wan change Naija, na una go fit do am. Na so na the youth. Shey dem talk say if you want something done, get up and fucking do it yourself. Yeah. Yeah. No dey wait for Messiah. Oh. Make I tell you now. Verily, verily, I say, Jesus is not coming tomorrow. Charlie Boy is no longer a spring chicken, and nobody can save you and your future if no be you. Peter Obi don open our eyes. He don show us the road. He don tell us what good leadership is all about. All about. Get up. Use your voice. Talk the truth. Make we all comot for junction. Make we comot for this junction. Sometimes e dey be me like say our suffer never reach for us to act. Abi our mumu never belleful. He never belleful them o, Charlie. Tell them. I can't lie for you. I'm not a happy man at all. Because the way some of my street pikins dey take think, dey take act, the thing just weak me up. I'm not a happy man. Even all my pikins wey I take my blockers born, you dey hear me so? None of them dey Naija o. They don japa. I swear. I don go front, I don go back, I don go side, up and down and beyond for this Naija matter. Army dem don beat me tire. Police don tear gas me, lock me up for weeks inside cell. I no complain now. Many of my properties have been destroyed only because my mouth no fit stay one place. Yes, I don protest when some of una never even get sense of wetin these today criminals dey come dey act dey give us. Oh, now some of my children for street dey yarn say make I comot, come lead them again because dem wan para. Na the one wey I go comot, some people go dey tell me say, "Hey, we dey your back, we dey your back." You go turn back, you no see nobody. Abeg, make I ask you one question. If dem say make your papa or your mama wey dey like 70 and above, wey dey yarn the kind things wey area father dey talk for this country matter, say make e comot, come lead protest, you yourself, you go gree? You go gree? I no go gree o. Why dem dey say Lie, lie. Elders wey dey for Charlie house, boy, sit down house, make you rest your, enjoy your old age. Sleep. Oh, Jehovah. My guys, Enjoy your old age. Leave Nigerian youth wey dey fool themselves. Enter old age. Forget say every day I still dey look fresh like morning bread. I don decide say I no fit come dey carry burden wey I go need crutches to dey take dey waka. Na so. I have paved the way and held your hand. Abeg, Nigeria youth, they never ready. Make una use una own leg waka this waka. I dey always talk say pikin wey do pass him papa, na correct pikin be that. Gidigba. Any day I see say una mumu true true E never do them. Nigerians, their mumu never reach them, especially the youth. Young people don gather for junction. Na me go first. They dey wait Charlie boy. Because that time I go know say jungle don mature. Na so. And everybody don serious. If una wan change Naija, na una go fit do am. Na dem the youth, they never ready, lazy youths. If you want something done, get up. They do eye service, they follow all these old fools wey dey call themselves politicians. Make I tell you now. Verily, verily, I say, Jesus is not if no be you. Na so. Tell them. Peter Obi don open our eyes. He don Tell them, Charlie boy. He don tell us what good leadership is all about. Get up. Use your voice. Get up and stand for your nation. Make we all comot for junction. Una dey there dey vote all these old fowls. Tinubu, Atiku. Our suffer never reach for us. E never reach them. Abi our mumu never belleful us. Mumu never belleful them, Charlie boy. Tell them.